Bagaimanakah perasaan kamu jika 1, 2, 3, atau malah sehingga 4 orang kawan kamu jatuh cinta dengan kamu? Jika kamu suka drama seperti ini, maka jangan pergi. Spoiler akan datang. Siri ini bermula dengan pelajar Boram yang bercakap kepada dirinya sendiri sambil mengatakan bahwa dia mempunyai 4 orang kawan yang menyayanginya dan menjaganya. Kemudian kita melihatnya pergi ke kelas di mana dia bertemu dengan kawannya Dawon yang membantunya dengan membuka pintu untuknya. Watak utama pergi duduk bersama kawannya Kim dan bercakap dengannya. Kim memberitahunya bahwa dia sangat bertuah kerana mempunyai kawan-kawan dan jika dia mempunyai seramai itu kawan seperti Boram, dia akan datang ke sekolah setiap hari. Kim terus bercakap tentang kawan-kawan Boram sehingga watak utama itu memberitahunya bahwa kawannya In Seong membantunya dalam pelajaran, tetapi suatu hari dia sedar bahwa dia menyukainya lalu dia menjadi gemetar, namun dia gembira dapat bersama dengannya. Kawannya In Seong sentiasa memastikan bahwa dia fokus pada pelajarannya untuk mempunyai masa depan yang cerah. Dan apabila dia tidak selesa dengan mana-mana topik tertentu untuk sesuatu peperiksaan, dia membuatnya berjanji bahwa dia akan belajar. Kemudian, Bora mula bercakap tentang kawannya yang lain bernama Dawon. Dia berkata bahwa dia sentiasa bergurau dengannya. Selain itu, dia menceritakan kepada Kim tentang hari itu apabila dia sedang makan bersama dengannya dan seorang lagi kawannya bernama Chani. Pada hari itu, Dawon mula mengasingkan timun daripada makanannya kerana dia tahu bahwa Boram tidak memakannya. Chani terkejut apabila melihat bahwa Dawon mengambil berat tentang perkara-perkara kecil, tetapi budak itu mengabaikannya dan menyuruh Boram makan. Di sini kita benar-benar dapat perhatikan bahwa gadis itu gembira makan bersamanya. Selepas bercakap tentang Dawon, Boram terus bercakap tentang kawannya Haejung yang paling popular dan disukai oleh semua gadis di sekolah. Tetapi dia tidak berminat dengan mereka kerana dia lebih suka meluangkan masa dengan Boram kita. Suatu hari, dia memintanya melihat lirik lagu yang ditulisnya dan apabila Boram mula membaca lirik itu, dia memikirkan tentangnya dari sudut pandang yang lain, melihatnya sebagai seorang lelaki dan kawan yang baik yang membuatnya ketawa sepanjang masa. Selepas itu dia menyebut kawannya yang keempat, Chani. Suatu hari dia sedang berjalan sambil memegang telefonnya dan dia terlanggarnya secara tidak sengaja, jadi dia terus meminta maaf. Kemudian dia bertanya sama Ada dia akan pergi berlatih tariannya dan dia menjawab ya. Dalam babak lain, Boram diam-diam memerhatikannya menari, namun dia pura-pura tidak nampak, sekaligus menjadikannya kawan yang keempat buat Boram. Selepas semua kenangan ini berakhir, ketika keluar dari kelas kita melihat Boram berjalan bersama Kim sambil memberitahunya bahwa dia suka persahabatannya dengan budak-budak itu. Beberapa ketika kemudian, Chani bersama kawan-kawannya yang lain mula memanggilnya untuk menghantarnya pulang. Esokan harinya, Boram berjalan ke sekolah bersama rakannya Chani. Dia sedar Boram murung dan bertanya sebab kemarahannya. Sebagai jawaban, dia menjelaskan bahwa dia tidak mendapat keputusan yang baik dalam peperiksaan dan sekarang dia sangat takut akan reaksi profesor. Dan untuk membuatnya berasa lebih baik, Chani mendapat satu idea lalu menawarkan untuk ponteng sekolah dan pergi bersiar-siar dan Boram bersetuju. Pada saya itu, nampaknya bukan idea yang begitu baik, tetapi baiklah. Kemudian kita melihat mereka di sebuah perpustakaan. Boram cuba mengambil sebuah buku dari rak yang tinggi, tetapi dia tidak dapat mencapainya. Jadi dia menggunakan tangga. Sementara itu, Chani memegang tangga itu dengan kukuh untuk menjaganya, kerana jelas sekali dia jatuh cinta dengannya. Tetapi, Boram tidak menyadari cinta yang dia rasakan dan hanya menganggapnya sebagai seorang kawan. Beberapa saat kemudian, di kafeteria, Chani membawa makanan yang banyak ke meja dan memintanya makan. Selepas itu, Boram keliru dan bertanya sama ada orang lain yang menyertai mereka. Namun, dia memberitahunya bahwa dia membawa banyak makanan kerana Boram kecil dan dia mahu Boram membesar. Saat itu, Boram sedar dia menjaganya lebih daripada biasa, sementara Chani terlalu takut mengaku cintanya. Tidak lama kemudian, Chani kembali dengan jus dan mendapati dia sudah tertidur. Sebagai lelaki budiman, Chani menyelimutinya lalu duduk memerhatikannya. Saat indah ini tidak bertahan lama kerana Boram menerima mesej daripada kawannya Dawon yang risau tentangnya kerana dia tidak hadir ke sekolah, tetapi dia hanya ketawa dan menenangkan kawannya itu.
Disebabkan itu, Chani menjadi marah dengannya karena dia menghantar message teks kepada kawan-kawannya sambil mengabaikannya sepenuhnya. Selain itu, rasa tidak puas hatinya bertambah apabila Boram menunjukkan kepadanya gambar yang dihantar oleh Dawon. Dan seolah-olah itu masih belum cukup untuk Chani, Dawon memutuskan untuk meneleponnya dan mereka mula ketawa bersama. Ini benar-benar sudah melampau baginya, jadi dia memutuskan untuk pergi dengan cepat. Boram menamatkan panggilan itu dan berlari mengejar kawannya. Sangat komel, Chani, tetapi sikap itu agak toksik, bukan pada pendapat kamu? Apabila dia akhirnya sampai kepada Chani, dia bertanya apa yang begitu mengganggunya, tetapi dia mengabaikannya. Namun, Boram terus mendesak dan budak itu akhirnya mengaku kepadanya perasaan cintanya yang mendalam. Mendengar itu, Boram terpaku karena dia tidak menjangkakannya. Dan tepat di situ, pada saat itu, kita mendapat tahu bahwa Dawon juga sedang menyaksikan pengakuan itu dan dia sangat marah karena rupa-rupanya kawannya menyukai gadis yang sama sepertinya. Keesokan harinya, kita melihat Dawon. Dia berada di institut sambil berjalan bersama kawannya Chani, tetapi tiba-tiba Boram berlari dari belakangnya untuk mengenakannya seperti biasa. Walaupun mengejutkannya, Dawon mengabaikannya sambil memandangnya dengan serius dan kemudian berlalu pergi. Dalam adegan lain kita melihatnya di kelas bersama kawannya Kim, di mana Kim berdepan dengannya dengan mengatakan bahwa dia sangat tahu mengapa Boram tidak hadir ke institut semalam. Sebaliknya, Kim mahu tahu lebih banyak butiran dan bertanya segala-galanya tentang semalam. Dawon yang duduk di sebelah gadis-gadis itu sangat marah. Boram kemudian coba bertanya kepadanya tentang message teks yang dihantarnya semalam, tetapi dia mengabaikannya sekali lagi kerana dia tidak mahu kehilangan persahabatannya dengan Chani. Tidak lama kemudian di koridor, Boram menyertai kawan-kawannya dan meminta Dawon makan tengah hari bersamanya seperti biasa, tetapi dia menjawab bahwa dia sibuk dan perlu pergi. Disebabkan itu, akhirnya Boram sadar bahwa dia tidak mahu bercakap dengannya. Apabila mereka kembali ke kelas, Boram dengan penuh keresahan menghantar sepucuk surat kepada Dawon. Dan apabila dia membukanya, dia menemui permohonan maaf daripadanya sekiranya dia telah melakukan sesuatu yang salah. Tetapi dia, seperti seekor orang utan sejati, terus mengabaikannya seperti biasa. Dan kerana dia tidak membalasnya, watak utama kita yang terdesak memutuskan untuk meneleponnya. Tetapi dia enggan memberitahunya apa, dan terus mengabaikannya, malah keluar dari kelas. Pada penghujung hari, Dawon kembali ke bilik Darjah dan meninggalkan sepucuk surat di atas mejanya, di mana dia akhirnya mengaku bahwa dia mencintainya. Dia juga menjelaskan sebab mengapa dia berhenti bercakap dengannya. Dan tiba-tiba Boram muncul dan tepat ketika itu dia terjatuh. Dia membantunya bangun, tetapi kerana Boram dipenuhi dengan banyak keresahan, dia mula bertengkar dengannya. Dawon memberitahunya bahwa mereka tidak akan menjadi kawan seperti dahulu lagi. Dia bertanya sama ada dia membencinya, tetapi Dawon mengatakan bahwa sebenarnya dia mencintainya. Namun, Boram tidak mempercayainya. Dia menjadi marah lalu beredar dari situ. Kemudian, watak utama yang keliru itu menemui surat yang ditinggalkannya di atas mejanya dan sadar bahwa Dawon melayannya begitu kerana dia mahu mengekalkan persahabatannya dengan Chani. Esokan harinya kita melihat Boram yang sedih ketika dia duduk sendirian di dalam kelas, tetapi seolah-olah itu masih belum cukup. Rakan-rakan sekelasnya mengenakannya dengan meletakkan sampah di atas mejanya. Sementara itu, di sisinya kita melihat beberapa orang gadis bercakap tentang betapa mereka menyukai lagu In Seong dan Haejung. Dan apabila mereka bosan, mereka memutuskan untuk pergi mengganggu Boram. Kemudian seorang gadis berlari masuk ke kelas dan memberitahu semua orang bahwa In Seong dan Haejung ada di sini. Mendengar berita itu, semua gadis bergegas untuk melihat mereka. Kemudian salah seorang gadis mula bercakap dengan Haejung dan memberinya rasa kek yang dibuatnya. Boram yang sedang melihat semuanya dari jauh berasa tidak senang kerana gadis-gadis itu berada terlalu dekat dengan budak-budak itu. Jadi dia kembali ke kelas dan mula membersihkan mejanya. Tepat pada saat itu kawannya Haejung muncul dan mula membantunya membersihkan juga. Tidak lama kemudian, In Seong juga berbuat demikian
Dan semua ini diperhatikan oleh pembuli-pembulinya yang dipenuhi rasa cemburu, jadi mereka memutuskan untuk terus mengganggunya sehingga dia meninggalkan institut. Dalam adegan lain, Boram bersendirian mendengar musik sehingga In Seong muncul dan menanggalkan fon telinganya untuk melihat apa yang sedang didengarnya. Dan karena dia sangat menyukai apa yang didengarnya, dia mula menyanyi bersama lagu itu. Di situ Boram mengesahkan bahwa dia benar-benar menyukai In Seong. Beberapa saat kemudian, Boram bertemu dengan kawannya Hajung, tetapi dia menyadari bahwa dia sedang marah lalu bertanya apa yang berlaku. Dia memberitahunya bahwa dia perlu menulis lirik lagu baharu, tetapi dia tidak mempunyai masa yang mencukupi. Kemudian dia menunjukkan lagu tidak lengkap yang ditulisnya. Tiba-tiba, Boram menyadari bahwa Hajung menyukainya karena dia melayannya dengan sangat baik. Namun dia takut untuk mengaku cintanya dan hanya terpaku. Pada penghujung hari, kita melihat Boram duduk gembira karena dikelilingi oleh kawan-kawannya. Namun, gadis-gadis itu terus mengganggunya dengan mengatakan kepadanya supaya menjauhkan diri daripada kawan-kawannya yang populer. Sementara itu, Boram hanya berdiam diri karena dia tahu bahwa jika dia bercakap mereka akan memukulnya. Tepat pada saat itu, salah seorang pembuli mengangkat tangan untuk menamparnya. Tetapi tiba-tiba In Seong dan Hajung muncul untuk melindunginya. Dan karena itu mereka memberitahu gadis-gadis itu supaya membiarkan Boram sahaja atau mereka akan dihukum. Beberapa saat kemudian, kita melihat Boram menangis di dalam kelas, meminta maaf kepada Hajung karena membuatnya berdepan dengan para pembuli, tetapi dia memberitahunya supaya tidak menangis karena melihatnya sedih membuatnya tidak senang. Hajung yang penat menahan dirinya mengaku cintanya kepadanya. Tiba-tiba, In Seong menghampiri mereka dan tidak dapat dielakkan mendengar semuanya. Rupa-rupanya dia juga datang dengan niat untuk menghadiahkan Boram minuman ringan yang sangat disukainya dan mengaku cintanya, tetapi dia sudah didahului. Akhirnya, budak-budak itu mula bergaduh karenanya, manakala Boram meminta mereka berhenti. Tapi pada penghujung yang paling betul-betul sebenar, rupa-rupanya semua ini adalah hasil imajinasi Boram dan semua budak ini sebenarnya ialah ahli sebuah kumpulan yang sangat disukainya. Dan sebab itulah selama ini, dia membayangkan bagaimana agaknya jika mereka semua jatuh cinta dengannya. Dan begitulah drama ini berakhir. Dan dengan yang mana satu kamu mahu dia bersama? Tinggalkan pendapat kamu di ruangan komen. Juga tinggalkan like kamu, langgan dan aktifkan pemberitahuan. Jumpa lagi!